Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Na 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 na. Tu du tu du du. Tu du tu tu du. Tu du tu du du. Na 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 na. Tu du tu du du. Tu du tu tu du. Tu du tu du du. Na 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 na, tu du tu du du, tu du tu tu du, tu du tu du du, tu du tu tu du, na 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 na, na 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 na, tu du tu du du, tu du tu du tu du du. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se uništio. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se upropastio. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se uništio. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se upropastio. A malo se nadao. Na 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 na. Na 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 na. Tu du tu du du. Tu du tu du du. Tu du tu du du. Tu du du tu du du. Tu du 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 du. Tu du du tu du du. Tu du du tu du du. Tu du na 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 na. Tu du tu du du. Tu du tu du du. Tu du tu du du. Četiri godine veze sa Anom sam živio. Četiri godine ljubavne veze sa Anom sam živio. Bilo bi bolje da sam druge žene ljubio. Bilo bi bolje da sam druge žene ljubio. Je tako bi se u životu bolje osjećao. A sve sam zbog Ane izgubio. Malo se u životu nadao. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se uništio. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se upropastio. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se prokuckao. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se uništio. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se uništio. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo? Moj život zbog Ane se prokuckao. Moj život zbog Ane se prokuckao. Šta je meni ovo zbog moje Ane trebalo?